күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Аллара Халыма Походскай нэһилиэгэр уу таһыма кутталлаах кирбиини аһаран үс уһаайбаны уулла. Миэстэтигэр балаһыанньаны кэтиирдии суһал бөлөх тэриллэн көтөөрү бэлэмнэнэр. Орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн докумуону тутуу саҕаланыа. Быйыл бюджет суотугар 6882 ыччат ылыахтара. Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр сайылык ыһыаҕа ыытылынна. Манна туруу үлэһиттэри, бастыҥ хаһаайыстыбалары чиэстээтилэр. Өрөспүүбүлүкэ баһылыга Айсен Николаев Аллара Халымаҕа үлэлиир. Черскэй бөһүөлэгэр мобильнай энергокомплекс тутуутун көрдө. Оройуону уотунан күүһүнэн толору хааччыйыахтаах 12 мегаватт кыамталаах саҥа эбийиэги тутуу үлэтэ былаан быһыытынан барар. Онон балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэҕэ киириэхтээх. Бүгүҥҥү туругунан Черскэй бөһүөлэгэ Билибинскэй атомнай энергетическэй станцияттан уоттанар. Онуоха уот линияларын туруга мөлтөөн, бу сыл төрдүс кыбаарталыгар эбийиэк үлэтэ тохтуохтаах. Даҕатан эттэххэ, 2022 сылга Саха сирин бырабыыталыстыбата Русгидро хампаанньаны кытта саҥа комплексы тутууга сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Амма региональнай айан суолун хас да учаастагар транспорт сырыыта харгыстанна. Онуоха улахан массыыналар суоппардара таһаҕас уйугар хааччахтааһыны тутуспаттара төрүөт буолла. Билигин бэдэрээттээх тэрилтэлэр суукканы эргиччи дьуһуурустубалыыллар, суолу оҥорон саҕалаатылар. Санатан эттэххэ, таһаҕас уйугар хааччахтааһын Сыл ахсын ыам ыйын 15 күнүттэн бэс ыйын 15-гэр диэри суол-иис алдьанар кэмигэр биллэриллэр. Өлүөнэ эбэ мууһа Булун оройуонунан ааһар, алын кирбиитэ Хабаров гидрометеостанциятынан бэлиэтэнэр. Өлүөнэҕэ, Дьааҥыга, Индигиргэ, Халымаҕа, Өлөөҥҥө уонна Алаһыайга көмүл мууһа чуумпутук устар. Сүрүн болҕомто Халыма уонна Алдан өрүстэргэ ууруллар, манна муус алын кирбиитэ Черскэй бөһүөлэгиттэн аллара бэлиэтэнэр. Уу таһыма 522 сантыметрга тэҥнэстэ. Кутталлаах кирбии 600. Оттон Аллара Халыма Походскайыгар уу таһыма кутталлаах кирбиини аһаран 1001 сантыметрга тэҥнэстэ, үс уһаайбаны уу ылла. Миэстэтигэр суһал бөлөх балаһыанньаны хонтуруоллуо. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр үс ойуур баһаарын умуллардылар. Суһал штаб иһитиннэрэринэн, бүгүҥҥү күҥҥэ тоҕус баһаар Үөһээ Дьааҥы, Муома, Уус Маайа, Эбээн Бытантай оройуоннарыгар бэлиэтэнэр. Миэстэтигэр 123 үлэһит итиэннэ аҕыс единица техникэ уоту утары охсуһар. Онуоха Алыһардаах уонна Дьарҕаалаах нэһилиэнньэлээх пууннарга уот чугаһаан, анал рейсинэн эбии 40 киһини көмөҕө ыыттылар. Баһаары суһаллык умуруоруу 64 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Томпо уонна Өймөкөөн оройуоннарыгар сөҥүүнү түһэрэр Як-Тюрдон метео-сөмөлүөт көттө. Алдан оройуонун Хвойнай баайдаах сиригэр көмүс хостуур фабриканы от ыйын 19 күнүттэн үлэлэтэри былаанныыллар. Фабрика 3 мөлүйүөн тонна рудааны оҥорон таһаарыахтаах. Эбийиэк былааннанар оҥорумтуота биир сылга барыллаан икки аҥар тонна көмүскэ тэҥ, бырайыагы тутуу түмүктүүр түһүмэҕэр сылдьар. Онон 2026 сылга толору кыамтанан үлэтин саҕалыахтаах. Орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн докумуону тутуу саҕаланыа. Быйыл бюджет суотугар 6882 ыччат ылыахтара. Мантан 4118-ын тохсус кылаас кэнниттэн киллэриэхтэрэ. Онон техникумнарга, колледжтарга республика бюджетын суотугар үөрэниэхтээх ыччат ахсаана 118-ынан эбиллиэҕэ. Билигин орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр абитуриеннары көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Ол иһигэр тутууга информационнай моделы оҥоруу, сүөһү көрөөччү маастара уонна сүрүн оскуолаларга үөрэтии диэн саҥа идэлэргэ уһуйуохтара. На базе 9 лана алтон бырыһын курдук буолла. Онтон на базе 11 соответственно чурда быры. Оны мен үрдәбите диэн тохсус класс үөрэнээччилэрэ 15 тыһыынча курдук буолуохтаах выпускниктара, онтон буллаана 11 класс оҕолор 8 тыһыынча. Быйыл буллаана специальность профессиялар бүтүк күүстэн тахха специальность, ону тэрилтэлэр оттон определенный компаниялар бэлэмнэ. Саха сирин бөдөҥ учуонайа Михаил Лебедев Россия наукатын академиятын академига буолла. Ааспыт күн кини Дьокуускайга кэлэн научнай үлэһиттэр аэропортка көрүстүлэр. Ис сүрэхтэн бэлэх илии тутуһуу эҕэрдэ бастыҥа бөдөҥ учуонай Михаил Лебедевы наука үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ аэропорка үөрэ уруйдуу көрүстүлэр. Кинини Россия Академиятын химияҕа уонна материалы чинчийиигэ салаатын академигынан куоластаан талан бигэргэттилэр. Бу саха науката өрө тахсарыгар дьоһуннаах хардыынан буолар. Бу үрдүк аат Боростуой буолбатах. Биһиги билигин бу республикабыт, дойдубут, Сибиир, бу хотугу илиҥҥи регионнар сайдалларын туһугар биһи билигин даҕаны өссө күүскэ үлэлиэхпитин наада. Бөдөҥ учуонай олоҕун төрдүтүн тахса сылын наукаҕа туһаайан техническэй наука доктора буолар. 420 научнай суруйуулаах, ол иһигэр 10 монографияны таһааттарбыта. Кини тобулбутугар, толкуйдаабытыгар 46 патент көҥүл бэриллэн турар. Михаил Лебедев 2012 сылтан Саха сиринээҕи научнай киини салайбыта, үс сылтан бэттэх Россия Академиятын республикатааҕы чинчийэр үлэтин сүрүннүүр. Для нас, для всех, это пример. Пример, что можно добиваться очень больших, серьезных успехов в серьезной академической науке. Поздравляю всех с этим событием. Научнай үлэһит үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлии Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан анаан кэлбиттэрэ барыта ситимнээх, сибээстээх. Владимир Петрович Ларионов кэнниттэн эмиэ биһи биир дойдулаахпыт кэнниттэн иккиэн Майа орто оскуолатын бүтэрбиттэрэ. Бу иккиэн биир бу оскуоланы бүтэрбит Саха сирин Россия академикын академика академиятын наукатын академиктара буоллулар. Онон биһиэхэ өссө төгүл икки бүк үөрүүлээх күн. Олох-дьаһах үүнэрэ, сайдара дириҥ чинчийиигэ, анаарыыга, ырытыыга тирэҕирэр. Онон Михаил Лебедев Россия академигын үрдүк аатын ылбыта Арктиканы уонна материаллары үөрэтиигэ элбэҕи эрэннэрэр. Екатерина Мостова, Стас Потапов, Дьокуускай. Уһуйаан саастаах оҕолору сайыннарыы туһунан конгресс бүгүн Дьокуускайга үлэтин саҕалаата. Үөрэҕирии үлэһиттэрэ кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ үлэ туһунан кэпсэтэллэр, уопут үллэстэллэр. Конгресс иитинэн сөбүлэҥ түһэрсилиннэ, онон балаҕан ыйын бастакы күнүттэн оҕо кыһаларыгар Доруобайдык улаат диэн кэлим программа үлэлиэҕэ. Сарсын иитээччилэр уонна педагогтар идэ таһымын үрдэтэр куурустарга үөрэниэхтэрэ. Оҕо олох сибэккитэ. Уус Алдан улууһугар аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнүн хайдах көрүстүлэр? Айаал Молокотин салгыыр. Үгэскэ кубулуйбут оҕо көмүскэлин күнэ быйыл Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадиоҥҥа дьоҕурдаах оҕолор диэн уһуйаан иитиллээччилэрин параадыттан саҕаланна. Мустубуттары ырыанан-тойугунан эҕэрдэлээбиттэрэ. Оҕо диэн биһиги олохпут сибэккилэрэ, онно оттон бу халлааммыт, погодабыт тымныы да буоллар, оҕолор үчүгэй үөрэ-көтө бырааһынньыктаатыннар. Уонна оттон оҕолорбут куруутун үөрэ-көтө сырыттыннар, доруобай буоллуннар, үрдүлэригэр куруук күннээх халлаан баар буоллун. Холобур, Степа улуустан саҕалаан дойду таһымыгар тиийэ күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар эбит. Бүгүҥҥү оҕолор бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Оҕолор тымныыны аахсыбакка бүгүн оонньоон, көрүлээн, үҥкүүлээн атаардылар. Бүгүн тымныы даҕаны биһи тоҥмоппут, өссө бу подругаларбын кытта ыллыахтаахпыт оҕо саас туһунан. Уонна? Вот үҥкүүлүөхтээхпит. Бырааник төһө үчүгэй буола турарый санааҕар? Үчүгэй баҕайы. Ону кэккэ безопасное колесо курдук, онтон да атын күрэхтэргэ кыттан, өттүк харалаах, илии тутуурдаах дьиэлэригэр төнүннүлэр. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Чурапчы улууһун үрдүнэн күн бүгүн үс сүүстэн тахса бааһынай уонна тэриллиилээх хаһаайыстыба, ону таһынан кэтэх хаһаайыстыбалар үрүҥ илгэни үрүлүтүүгэ, эмис эти бэлэмнээһиҥҥэ, бэйэ бородууксуйатын оҥорууга үлэлиир. 16 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү уонна биир оччо сыспай сиэллээх күөххэ үктэммит. Быйылгы сылга 4691 тонна үүтү туттарар былаан баар. Соторутааҕыта Бөтүгүттэ алааһыгар улуус тыатын хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр сайылык ыһыаҕа ыытылынна. Манна туруу үлэһит дьону, бастыҥ хаһаайыстыбалары чиэстээтилэр. Отуттан тахса сыл устата бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлээбит Петр Трофимов хаһаайыстыбатыгар биэһон ыанар ынаҕы тутан, эбиитин ыһыынан дьарыктанан олорор. Билигин кини үлэтин-хамнаһын уола Дмитрий салҕыыр. Бу үөрүүлээх күҥҥэ Петр Трофимов тыа хаһаайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ бэлиэнэн наҕараадаланна. Бионга күөх үһүүнү ыһабыт, сенаж оҥоробут уонна оттон 65 газ оттуу ходуһалаахпыт. Ону барды уол уолба туттаран та техника баар ордук. Өссө даҕаны үүттээх ынахтары булан ынахтары саҥардабыт киһи дии саныыбыт. Сунтаарга бу өрөбүллэргэ кырдьаҕастар спартакиадалара тэрилиннэ, ону кытта Сунтаар улууһун уһун үйэлээхтэрэ диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Хоторунан агон аңсаан туолары хыджар Владимир Архипов қадантан кейін туппутунан бильярка киидде. Бильяр күрәҕэ буолбутугар онно отон командаҕа киирэн ити хадан нэһилиэгиттэн кыттаары киирэн турабын. Ыраатта оонньообутуҥ били. Оонньообутум эдэр эрдэхпинэ оонньуурун оонньообутум. Урут тимир хаарыгынан, трактор хаарыгынан мунньан оонньуур буоларбыт. Это билигин, конечно, үчүгэй хаарынан оонньуубун ба. Кырдьаҕастар спартакиадаларыгар 12 спорт көрүҥүттэн биирдэстэрэ бильярд. Манна 12 хамаанда кытынна. Бу буоллаҕына быйыл иккис сыла. Ону мин Һунтаар хамаандатыгар киирэн. Интириэһинэ. Хайды бар дуу хаастаахтарга? Бар быйыл элбээбиттэр былырыын аҕыйахтар этэ. Сунтаар киин библиотекатыгар ытык саастаахтары үйэтитэр кинигэ таҕыста. Сунтаар улууһун уһун үйэлээхтэрэ диэн кинигэҕэ тоҕус уоннарын ааспыт 365 кырдьаҕас аата үйэтитилиннэ. Мен төрүттэри буустарым бара уһун үйэлээхтэр. Үйэбэттинэн эбэм 104 айыр өлбүтэ. Ийэм 107-тигэр аҕам өттүнэн буоллаҕына аҕам да уһун иккитигэр өлбүтэ. Аҕам убайа 97-тигэр бу дойдуттан барбыта. Онон төгүрүччү уһун үйэлээх дьоннордоох буоламмын ол туһунан ордук дьону кытта уруурҕаһа атыыллара уһун үйэлээх дьоннору кытта. Мадес Антонович бу кинигэни Александра Яковлевалыын оҥордо. Биһирэмигэр олус элбэх киһи ыалдьыттаан истиҥ махтал тылы анаатылар. Бу кинигини идеятын ити Мадес Антонович эппитэ, миэхэ эрийбитэ. Эн кинигини таһаараҕын, уонна хаһан хаччы көрдөөбөккүн, давай. Бу Һунтаар улууһун уһун үйэлээхтэрэ диэн кинигэ оҥоруохпутун баҕарабыт. Матырыйаал баар, оҥор диэн хордахтаан эспит. Оттон үөрүн ылыннаҕым дии оҥоробун диэн. Сунтаар улууһун уһун үйэлээхтэрэ диэн ытык мааны хаастаах дьоннорбутун үйэтитэр улахан кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэ. Аны билигин ааптар Мадес Антонович Сунтаар улууһун уран уустара кинигэни таһаарарын күүтэбит. Тускуана Горохова Кобельянова, Сунтаар. Көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана Константин Капрынов Улан-Батор Open норуоттар икки ардыларынааҕы рейтингэ сиэриэлээх турнир кыайыылааҕынан буолла. Күрэхтэһии Монголия Улан-Батор куоратыгар ыытылынна. Константин 70 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа эрэллээхтик бастаата. Түмүктүүр хапсыһыыга Иран бөҕөһүн Али Акбар Фазлины 6-0 ахсааҥҥа кыайда. Манан биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.